Kani kadai kedodasan Meghalaya ban ipriang sampai pi baro syakatuk kubor mentaga janmit. Syuaban pai syiki kubor kiba benia ini pechwa yakimat bakongsan. Poi Menteri Rang Badu Narendra Modi syari Russia na kabenta arsi lenter ban yashim benta hagajing yalang BRICS Summit bakhan Rio. Ya soi saskular kanehu bat nyau tali ki company ban kentiu ya gajinya lenti ki samla ha ka puli puthi jongki. Let pen pau persya ka seng nyau terap Integrated Territorial Organization hakmat ka office MSPCB pen pau jing sing khia ya ka rukom le ki buat ka an ha ka public hearing. Penkut no kino hikai SSA ya gajinya ki jengki hadian bapentikna ke sarkar. Bat kelak tem sniu ki yang beduk bala syu yang ja hanong mensong. Ki khubor ki babnia Menteri Rang Badu Jangkari Narendra Modi ulapoi hari Russia na kabenta arsengi lenter ban yashim benta haga jingalang jangkaken hunri Brazil, Russia, India, China bat South Africa balatip ru kum ka BRICS Summit ka bakhan Rio hagazan kaban sedang nadu lasai kasngi kani ka jingalang kalong ban pen klan ya ka jinga trailang na kabenta ka roi kapar bat ka jing shngan ha ka perthai nongkit tiens im Jangkari India sha Russia Vinay Kumar ulaong bakani ka jingalang kan penbiang ya karensan ka bakongsan na kabenta ki nong yalam ban ya merjing mud halor kimat ki bakongsan ki bakta ya ka perthai baro ka wei kan sabisharu ya ka jing ya chaprang chungki jing tmu balas dang da ka BRICS. Kaskul ba North Eastern Hill University mentakasngi kalaya soi ya ka dorkas jongka jinga sngotu jingmud lani ka Memorandum of Understanding bat nyotli ki company ki ba paunam ha Golden Jubilee Auditorium Nekot Building Nehu registrar jongka Nehu Colonel Retired Omkar Singh ula soi ya kini ki MOU bat kinong mi khmat jongki company haba ai jingkren hakani kasngi Vice Chancellor jongka Nehu Prabha Shankar Shukla ula ong ba ka skul ba kawat ban shim ya kasin jam ka bakong san ban kentiu ya jinga trailang bat jing tibet habun ki benta da ka bayasoi ya kini ki MOU kini ki company ki kentup ya ka Indo Korea Business Cultural Center JETS 24/7 Shillong bat ka State Cancer Institute GMC bat kiwe Professor Dhakar, already she had taken the responsibility to sign an MOU between the Korean language and KHASI, Garo, Jaintia along the other languages of the Northeast. Kaseng Neutrab Integrated Territorial Organization hitu kalapan pau ya gajing sngokia halor gajingle kibor pulit bat kibor penya district ha kapor baladon gajing pensngau pensngap patba lani ka public hearing ha ka khatpra tarik urisau ha ka bayadai bat gajing tmu seng karkhana debilat da ka Meghalaya Cement Private Limited kaseng hitu ha ka shithi balapha shu chief secretary kalakeno persha ba superintendent ki pulit bat deputy commissioner jangka East China Hills kila penpau ya kecing ya syak liang dah kabaya syak ya kini ke projek ban penpau ya kecing persyak jengki kaseng hitu mentak kasngi kala penlong ya kecing penpau persyak hakmat ke office Meghalaya State Pollution Control Board Shillong. Because they didn't allow the public from those areas, especially some villages, they came to us and they urged, they request to send the message to the MSPCB to tell them that they are not being allowed on the public hearing. So as a concerned citizen, as a concerned leader of the Neutrab, we feel that every citizen, especially from the affected area in that Narpo, Baijer, so we feel that their justice should be done.
Hadian balakut ke jingalang ke balalong bad idkot ke kenhuan menteri ikong ampri lengdo hakasi nengkong. Kaseng kinong hikai All Meghalaya Sarva Shiksha Abhiyan School Teachers Association kalarai ban penkut no ya kejingaki ba arpawesngi lenter jengki hadian ba kilayo pedang ya kejing pentikna na ke sarkar. U Presiden jengkani kaseng u ba Peter Ternyang. Ulaong ba ke sarkar kala pentikna ba kejing dawa penkiu tulop da kaseng an sepenbit penbiang da ke sarkar bat kan simpor ru katu kat ni benai kat kum kan ni kaseng kat jing penkiu tulop ka ba khadu e kadai ha usnam arajar kan riu ka badai pras nem menchua kaseng kala ong ru ba kin yai ne bat ka jing dawa jengki ban kin tiu tulop shispa na ka shispa. We were increased was in 2016. That is after 8 years. Coming back to all the teachers of Meghalaya who are teaching in Meghalaya, that we announce from this time, from today, that we are suspended the agitation which was started from the 1st of October, and the rally which was organized to be held on 23rd of this month also is called off, as the government has assured us regarding the announcement of salary. Kaseng FKJGP Nongmen Song Circle hinden kasngi kalalap bagi yang baduk balashui yang ja halum pira Nongmen Song ya kiba 4 sam satia shikibriu kibadai banyo cingmentoi kila long ki ketem na kabenta ki kam sniu kam kensha kiba harukom. Kaseng FKJGP kalalet jurip ya kini ki yang kisem hadian ba kalayo pedang ya gijing ujor ba kani kacaka kam shinganshu kam tam lei na kabenta ki samla kentai lashem ba kinong khayidrok bat kinong di drok kila pendon kam yakini ki santali ki yeng bala shu e yeng ja kum kacaka na kabenta ki kam be anjung ki habak ren chi kinong pathai khubor uba Simon Merthong ula pen pau ba ka ching bomla chang katanat pan roisor ban IT yakini ki yeng shaki ba dei hok ban yo ching mentoi kala ailad ikiriu sniu ban pendon kam bakla ya kani kacaka. Jungi kasang hi kum kasang FKJP Nongmen Song kilabun plat kilong kami kibawan ban komplain ban ut ban nam hangi bang ba kani kajaka long kam singan shote ban ya ki klung kena kan thai kam tang kapor tang la sedang kem dum de ngilawan pek kan usien kilabun ke karani kajaka ban sam nek kilong yang kan kilong yang tip kadan ru sau building mah kadan kan riu kamera si building ka along ru sau tali kani iu ladapi kum ki nong pek badai pek ya kan ya ban sam nek kilong ki badok hadok ru sau ya kan ru jingkar khu ya. Upria ubajur ulather ya katu katni ki jaka jongka shnong pathau bat ya kathain paryong jongka Eastern West KHASI Hills District kabalapen pat dok nut ya ki nong rep jongka ni kathain upria ubajur ulapin julor shikat dei ya ki chingthung jingtep bat ki wei urang ba shnong uba Allington marnga ulaya ku ru bakatu katni teli ki yeng soptin kila julor hakaba kila syak pen peithliu haki pria ki behe hakaba ya dei bat kani ki jingja urang ba shnong ulapin tip sya video jongka mau tharashan blog bat sya katanat jongka rep karyang ban thau ban wo ya ki jing julor bat ban ai jing kershan ru ya ki nong rep ki bala syakta ha kani ki jingjia. Hagijing yai persyang banya trelang bat ke shnong gathau bat ki jaka puli puthi u MLA kanong po uba Meral Bons im ula lechngo ya ka shnong kharpati hari boy district menta kasngi hakani ke jing let yu kchat jong u MLA ula a ya ka work order ka ba arlak tingka ya ka ba lamang lengba ka SRWP jong ka scheme MLA na ka benta bante ya ki jing dan kam jong ka school right hopati Christian Secondary School ha ka jing kren jong u uba ulapan pau ya kecing dan kam jegi kena school banyo cing tip kam syai syapang ke National Education Policy bat ke examen CUET da ka bancher bakum kini kecing tip kilong ki bakong san na ka benta kecing temu let puli jengki hadian habun ka sorkar pedeng ka sorkar jelaru kedan kene ka jin persang mentah ban promote skill makasap kepada nanti ndai tang bapin pulekot ndai tang bapin pulelendet ndai tang bapin pass di exam nengi kwa bagi kena school kena pule gitu ni nadu bagi dan ha ki UP
ke secondary, higher secondary terter, ihap dan suku ya ke sap ke berpipidan. Lapenlong ya ka district level youth exchange program mentakasngi Habado Multi Facility Center Empathy halor kapang pedeng today's youth tomorrow's leader lani ki samla menta kinong yalam lasai ya kani ka program Lapenlong da ka district sports office jong ka southwest Karo Hills da ka chingtmu ban sei ya ka sap nong yalam bat ka ching sngotu ya ka riti ka dostor haki samla puli hakani ka program kila don bun chat ki jing yakob ki bakan thop ya ki jing yakob drodol ka ching shat kan huan bat ki jing shat tan rai ki jing rwai tan rai ban pen pau ya ki ching riu spa hagaliang ka riti ka dostor jong ka rilum garu Lapen kut ya kani ka program da ka jing sngongu ya ki nong yashim benta badru ya ki nong chop chong man la ka jing yakob hakaba kani ka district kaya bitengru ban kershan bat kentiu ya ki samla lengba kum kini ki jing persyang Katerso Valley Wildlife Protection Society TVWPS kalapan bena yang jing wan poi chongki sim amur falcon hakathain tersu khamtam hakashnong umru chongkari boy district Ushong Kunor Jongka Seng TVWPS Uba Rojan Stan Ulapan Bena Yakani Hagajinga Donlang Jungkit Kot Kani Kaseng Haba Ai Jingkren Chagilat Pathai Kubor Uba Stan Ula Kot Snobha Yaki Brio Jongka Jala Meghalaya Bat Kinong Wan Kai Neki Weipat Kitain Baper Bakin Wan Bat Saki Yakini Kiken Hun Sim Kiba Pala Kini Ki Sim Amur Falcon Kibaher na Siberia Sha South Africa Kichusa Shipor Hakani Kashnong Nadu Pedeng Jong Ubanai Risau hadu unai wieng haswa bakit beteng biang ya kejingyat leti jengki. Ya mutausnan nagalang jong kawa baliwa itu protection society ni da rematalang hangne bat ka istel boy tourism bane punlong dia kan festival mutausnan ka jengsu balang ba kan so bali kamne bansa kam haju Kumta bila menipay, nakapot janmit. Kumto ginawa ng porsaw baje. Natamon stable oris porsaw baje. Tayo kot nga rin sa mga menipay. But, derpat ka nung. Lagi may ban kumindog. Kumtam niki. But, iti tam menipay. Sobha nakita. Ka Meghalaya Rural Bank kalapenlong ya ka program IG Hikai halor ka financial credit but counseling campaign na kabenta ki kana school Hussein Teresa's Upper Primary School hakasnong kred kabahab hapo soyong community but rural development block haba IG kren i branch manager jong katanat mau laingut ikong markanti marbanyang ila ay mensiam mikik pa ban pli ya ki saving account ha kabang na kabenta ki samla knang ba kan ailat yaki ban tap yaki pisa ki ba ki lapelang habang hakaju kapor i branch manager ila krenru shapang ki scheme Atal pension scheme Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana life insurance scheme but Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana accidental insurance scheme Long ya ka financial literacy campaign mo hakishnong hakabangi kat igilong kami kilong pai samla le hakabai dei bat ka school pede kadang dei ka first time ka bingi penong hangi hapo jong kani ka maulai ngat branch hangka saving banks account nakabanta ki kana knang ba ka ba maki ki yo ma ka ba maki ki yo haka laki bahiyeng asam jongki lini ki pa maki kimi ki pa ki jongki kila haga jaka bakin penot dikitu kila ban pen show and but sa one tap support bank daka jing one tap jong pi support bank pede yo ya kasut ba pinang penang bat anda ba pidon kam la ban sei ya ka pisah pede na po bank ka mentapat ngin pej ikijing long jingman kasun bdeng hanong ba shilong kajing shit kalong arposan point lai degree celsius bat kajing kriat kalong khatsan point sau degree celsius kajing sngam ka hau kalong henrio posau na kashispa men step bat prapo a na kashispa janmit kajing hap slap kalong not point lai millimeter kala bandon kajing hap slap ka ba malumala hakikat tu kan hi kijaka Shwaban poi shaka bakut jong kani gatup kubor ngin pet biang sa sisien yakimat bakongsan Poi Menteri Rang Batu Narendra
Modi syari Russia na kabenta ars ngilanter banyak shimbenta haga jingalang BRICS Summit kabahan Rio. Yasoi saskular kanehu ban nyau tali ki company ban kentia wega jingya limti ki samla haka pule puthi jangki. Net Penpau Persya kaseng nyau terap Integrated Territorial Organization hakmat ka office MSPCB Penpau jing sengkia ya ka rukom le ki bor ka an haka public hearing. Penkudno kinong hikai SSA ya ka jingya ki jangki hadian bapenti kena ka sarkat. Bat kelak dan sniu ki yang baduk bala syui yang ja hanaman song. Te paralog katungila poisha kabukut chong katuk khubor jingi menta ka janmiat hadu bangin daya syambiang bat phila shai kasngi khublai phi barot.